Phyna don follow come out to come do live video, call Kesh wife a liar. Her fans, dem don pursue am. So yeah, enter house. Enter house, Phyna. Phyna don carry mouth chook for matter wey no concern her. Person wey get sense know say when it comes to marriage, even if na your family, you go tread with caution. Like me, no matter how me and person close, I no dey too like to involve myself for all this marriage matter. I no dey like to involve. But Phyna don carry herself involve for person marriage, which is very, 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 very bad. Kesh wife come out, come call out Kesh. Speak her truth. Kesh too come out, come follow speak wetin im feel say na im truth. Nigerians come choose who to believe. Na im Phyna now, she feel say whether she don too dey influential o, abi wetin o, na im she come fly come, come dey put mouth for person marriage. No be say even put am for back, put am for social media. Ah, this girl lack wisdom. No wonder her own parents, dem come social media, come call her out. I go do that video. She don even make me remember that topic. I go do that video. Dem come call Phyna out. Say since Phyna get money, in fact, I go do that video. Make una no worry. Make we focus on this one. Because of this her mouth wey too dey leak, that's why dem no call her for All Stars. Dem for call her, but because of her mouth, dem no call am. Big Brother Naija wey give you platform, you come out, come dey give dem woto woto. Dem talk say dem go for kuku leave you, make you hustle your hustle. And even if one day for still hammer, ungrateful human being. Matter wey no concern you, you jump enter inside, say they are your friends, they are your friends. Awa o. Phyna. Awa, I'm not even surprised that you are doing this. I expect it from you. So, my correct, correct people dem, una know the matter now about Kesh and him wife and Christy Yo wey dey knack person husband. Kesh wife come out, come call am out with evidence of their chat. All the yeye things wey dem dey talk, how dem go knack theirself mercilessly, how this one go say, "Omo, I need am." All manner, all manner, juicy puna, all manner, River Niger puna, all manner, cassava, cucumber, all manner, all manner. Don do the news. You scroll down, you go see that news. I read all these messages there. So the wife come see am because already she bin don dey suspect. How man and woman dem go say dem wan go do roommate, my correct, correct people dem? Una don hear this kind thing before? Man and woman go say dem wan go do roommate. Wahala. Ah, even when the wife even come Naija sef, Christy Yo could not give her her respect because of say Kesh go don render the woman give am. Na im the woman come vex say she go go sleep for hotel. Even as she go sleep for hotel, na so Kesh dey comot, dey go dey knack Christy Yo, sleep over there, because the puna don already master am, e don dey live inside. Na im comot leave the wife for hotel room. According to the wife, say she know say e go don go knack Christy Yo the whole night. Then come dey come back for morning, come dey form superstar. Make una watch the video first before we go move into final live video. For money, for scam. If relationship works out, marry me. Visa. Every day he's been asking me for visa. Every time I talk to him, "What about that visa? Have you talked to your lawyer about the visa? Where's the visa? What's the status?" It's in fucking Lagos consulate, waiting for your interview. What do you want me to do? I don't control the US consulate. Everybody waiting 2 years for the gridlock of Trump blocking Nigerians to come to the United States. And not just that, COVID happened. Do you think they don't have a list of people that are waiting list? Am I number one special? Angel Baby is number one. Her husband gets to come now. I'm in the mercy of waiting too. Don't you think I would have preferred for him to be with me than to be roommate? I love this man more than anything. I gave him everything. I gave him my life, effort. I would have given him my soul. That's how much I loved him. That was shattered the moment I saw those texts. Some of you saying, "Forgive him, work out your marriage." That's not the first time. And if you've been with that kind of a relationship where you get stepped on over and over and you're giving so much of you, money, effort, love, your soul, your body, and everything, would you stay? Guys, I'm not asking for pity. I came here to set the record straight. Nobody hacked his account. It was me. I have access to his account. I asked a friend to convert it to a dollar. He didn't know what was happening, but yet he got blamed. And then this went to the police station saying that he pressed charges. And then this went to the police station telling them, like, "Oh, this blogger that I use or talk to is guilty." Of what? It's free speech. I don't know if you guys have that in your country, but it's free speech here in America for us to be able to say what we want. But he's a journalist, he's a blogger. He should be able to say what he wants. How is that a crime? Was that a crime that my friend helped me that he didn't even know what was happening? As far as I know, it was my money in my account or his account that I put money into. Just that week alone, it was $800 sent already in that account. Whether that accumulated to 1.5 naira million, I don't know the conversion. But all I know is that I wasn't going to allow him to use me, treat me like that, to tell me to shut the fuck up. After everything that I've done for last month, my birthday, and throughout the time I stayed with him, to be treated like that just because of not gonna have wahala. What did I say before to him? No wahala, no drama. I just want to live my life, Kesiena. But you wouldn't even allow me to have that peace because you can't keep it in your pants. Because you love women so much that you think that you are God, that you can just whatever you want and get whatever you want secret, as long as you play mind games to them that as long as you don't tell my wife, this is just between you and me, we'll be fine. I will take care of you. I will send you money. Money that I send my husband. So, September 30th, he abandoned me. He left to go to Christy's house. He's been there for 6 hours. I had to check out at a hotel. I don't know what's happening. I don't know if he's coming back. So I asked the clerk at the hotel to transfer me to a cheaper room from 72,000 a night to 60,000 a night. And they did. They moved me. I waited. He showed up around 5:30. Front desk called me. "Do you know this man?" I said, "Who?" They asked him. I'm, you know, the husband. I'm like, "Oh yeah, send him up to my new room." He was so vexed that he humiliated downstairs. He said he was humiliated that they made him sit down. Guest thinks that the whole Africa or all Nigeria knows him. Like he's some Beyonce superstar that everybody will recognize his ass. Like, "Oh, that's Kes. Yo, Kes." Nobody knew him when he arrived. So that's why they made him sit down and called my room to see if I know this man who's trying to come up to the room. And I said they changed room. He was so vexed that he showed up in my room, showing attitude and everything like that, grab his suitcase, and he wants to grab the PS5. I said, "You're fucking grabbing that PS5. I'm taking that home. Do you think I'm going to give you your PS5 back? No, I spent $1,000 for that. You're not getting that. Grab your out," is what I said. Because I know he looked like he's been Christy all day. And then you come back to me? What? What are we going to talk about in the evening? He left. I tried to get him arrested for trying to extort money from me, but they couldn't stop him. Fine. That's fine. Go. I went back upstairs and I'm like, "You know what? I'm not going to stay here. I'm just going to." Na wow. He no like this woman at all, at all. For him, the woman na client. Na so him dey see the woman o. He don already remove am for laptop from America come Naija, come do better person. According to the woman, say when he meet am the first time, as her head no dey too fit carry strong drink, she come drink, no come know herself. Kesh come carry am, change her clothes, wear am another clothes, e no even touch her hand. So when Kesh come dey talk about marriage, she come say, "Toh, man wey fit do like this, even as I no know myself, e no touch me hand. That means say na better man. You no know say everything na game, na plan. Everything don calculate himself keep." And she come gree marry the man o. So since then, two of them, that she just dey come. Since him, he no fit enter America, she just dey come, dey go, dey come, dey go. And then Kesh still dey for waiting list and all, according to una hear wetin she talk there. So my correct correct people dem, that's why sometimes all this marriage, they don dey delay like this, because they know say some people, they dey get motive. How we say they just give am now immediately now wey e go. Woo! Woo! If I just do sign of the cross, he don finally achieve him aim. He don get him American dream. The Christy O wey dem dey call for this matter, she never come do pim. She never open mouth. Na Phyna, Phyna wey no get shame. Na Phyna dey come dey talk. She wey no get shame. If to say Phyna get shame, she for hide herself in shame. You wey you say you make money, dey street made a queen. Your parents still dey cry. Your parents, they still dey cry. Say you no help them. Upon the money wey you win, you no help them. Your parents, they still dey cry. They carry you go media house. You suppose, if to say you get shame, you for hide yourself in shame. No be now you for even come out say you wan come put mouth for any controversial issue. See the kind people wey Nigerians dem dey select. That's why we dey suffer wetin we dey suffer now. Na this kind people. I believe say a show like this, people suppose look at so many things, but na this kind people na im dem dey select. That's why we dey suffer wetin we dey suffer for this country. Na people like Phyna. Wetin dem call content na when you go open nyash, kpisi kpisi men, sleepy sleepy with men, do saga, make trouble, fighty, hey, content. Na wetin we dey teach our generation wey dey come up. Hi! This country. So my correct correct people dem, make una see wetin she jump go dey talk. Even for her live video, many people dey tell her say enter house, go sleep, because she really need to sleep. E no concern am. See wetin she first start to write. Imagine leaving wetin matter, dey talk wetin no matter. Enough of this shit. If clout didn't kpai, e didn't kpai. Stop twisting his words. Let Kesh and Christy O breathe. She come again, say just now, take it easy with the manipulations and emotional blackmail. We know the world will believe the woman, but even you know you are lying. My correct correct people dem, e no do her o. Christy O wey dem call never come cough. Na she know how to talk. She don chest am. E no do her. She come sit down, set ring light, do live video. Make una watch. Someone is accusing everybody. She's even accusing me, of which currently we're talking, and she's saying she's going to put it out there that I'm also having an affair with Kes. And you say I shouldn't say anything. It is till she comes online and puts it out there that everybody, now that one everybody go believe. Hypocrites and what we like. I not come and cook on my head. So you guys should chill. And even as a matter of fact, if I defend them, what's them business? They are my friends. Even if they don't defend me online, fine. Come on, if you don't like it, I'm defending my friends. Please go to hell, okay? I beg. Everybody know how they do them for, but everybody know wetin they do them. Don't do, not to do, to do. Ah, wetin happen? Don't do. Don't do. You guys, wetin dey vex me be say, you guys claim you know somebody too well. Yes, because that's it. You guys claim you know somebody too well. And then when somebody does something you know this person can actually do, you then start behaving like, oh, we are. Oh. No, that's not how things are done. I don't need shit to come defend me online. I don't need nobody to come defend me online. Nobody ever defends me online. I don't care. But that will not stop me from defending anybody I want to defend online. So you guys should get it straight. I beg. Una read comments for comment section wey people dey pursue Phyna say make she enter house. No matter how you love person, if you see the person wan come disgrace you, you go pursue am to enter house na. People dey pursue Phyna say enter house. She ma sef, she no even gree look comments because she know say they go give her woto woto. She ma, she know. Alright, make we see for comment section wetin other people too follow talk. First person say, "So all those chats were fake? Phyna, why do you always put yourself in a position for people to insult you? She had evidence and you are still saying all these things to cover up for Kesh." Then the second person say, "But she didn't call your name at all." Make una ask am. First person here say, "You see Phyna, anything wey her family say she do, she really do am with her full chest, over sabi housewife." Then the second person say, "Phyna, you are just everywhere." The second person say, "Go and settle your parents before jumping into Kesh drama." Then the last person say, "I don't like people who drag themselves into a matter that doesn't concern them. I see them as fools. I don't hear where she mentioned you at all." Phyna name was never mentioned. The only person name wey dem mention na Beauty name. E get one particular video, I don watch this video from beginning to the end, where this woman talk about Beauty. E say Beauty order Azul. Later, the husband come dey accuse am, say, so she say she wan do birthday for am. She no come pay for the birthday. She say, but Beauty order Azul, so she come pay for wetin she order for. Wetin you wan make I do? She come still talk of who again? Ilebaye. E say when the husband bin go Big Brother house, after all the promise wey e make am, the next thing you see say him and Ilebaye, they don dey sleep for the same bed. She follow mention Ilebaye name. Ilebaye never come talk. Beauty wey dem mention her name never come talk. Na Phyna wey I no hear her name at all at all for the live video. Na she don come set ring light. Now dey talk. Her family issue now wey dey trend, wey her mother and her father wey bring her come planet Earth, they come out, come call her, grant interview. She never address that one. Na person marriage now, na im she wan go put mouth. I don talk am before, I wan still talk am now again. When dem dey talk say person no get sense, e no get sense, no be say dem carry tag o, put for the person chest o, say, "Ah, this one no get sense," or the person carry tag put himself, say, "Oh, I don't have sense," or dem tattoo am for the person forehead, say, "Ah, this one no get sense." No, they don't tattoo those things. Na the way wey you dey behave, na there people go know whether you get sense or you be mumu. Person dey mad, person dey mad. How person dey take know say this person dey mad? Na the behavior of the person don show say, okay, this person no dey sane again. The person dey insane. Na behavior. Character matters a lot. E get some character wey you go dey portray like this, eh? People go just dey look you. Say, "Ah, this one na mumu o. We think say she get sense. Ah, this one na fool o. We think say he get sense." All those kind level. So all these kind things wey Phyna dey do like this, you get money, your parents, the money no dey reach them. Person get problem for marriage, you carry yourself put inside. Big Brother wey give you platform, you say dem no help you, dem for kuku allow you make you dey hustle. How people go dey look you? Even some of the things wey Big Brother dey say they go give you, they no even give you again. Ha, ah, that's why you see say they no call her for this All Stars. Her character too bad. See am now, they don dey call you mumu. Even your fans wey dey fight for you, they don tire. Which kind thing? Abeg, I don drop mic. Una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.